Au. Rimchaksoa sakantikon nigitalgipa video-ona, da·alde bajalchini koko limna nokona re·baengjok. Gari saljoljol. Ia, niataibo kok. Mekenmo. Koko liba gari salan nangaronga. Ian. Maiken. Koko limna bajar sana nangenga. Ian nok sokna bang·jengjok. Ian. O, indakpile dokanrangkon chilengjok. Maiko agangen. Misi dakemina chilangtokenga dokankon bisongde. Oi, nibo ga·suenga bisongde. Mai rokom ia nokrangkon drak biru dakengjok. Hai, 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 bang·jok, bang·jok. Ya, chilakon chila dakenga. Maiko agangen. Dokankon dake chila nangsrange inode. Ondapgnokne nongkode. Garang napjok nongjoa. Dokanrangkon dake chila nangenga. Ia sorok NS-na iko dokanrangkon dake bidrak piruru dakengjok. Kerapara bajal. Oe, kam ong·engjok. Sorokon manangsrangengjokba ia dokanrangkon dake piruru pidrakrak dakengjok. O, building-rangkon. Da ina dokankoba sorok sambaniko chilangsrang ong·aichana. Tebo. Chilangade man·jok ichana.